Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe Stephen Mule kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtwaĩsya siasa kũũ ngalama ya mĩkalĩle ĩendeea kwambata. Silikalĩ ya katĩ yĩ mwamba na ya kaunti ya Makueni kwendeka ĩminũkĩlĩlye wiio wa sitima nĩ kana ene nthĩ mevathane na nyamũ sya kĩthekanĩ. Wĩ mũthenya wa kũtanĩa Utamaduni Day, Rachel Ruto kwenda Akenya maikolwe nĩ kĩthĩo kyoo. Na silikalĩ kwendeka ĩsyĩkĩe mawalany'o me mwanya kwaĩlya ũima wa kĩlĩko wa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Twambĩe maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule Mutinda nĩwathing'ĩlĩĩla kana o ũndũ ngalama ya mĩkalĩle yendete kwĩthĩwa ĩyambata, now'o mwene nthĩ ũvinyĩkĩkĩte nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Na we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala matesa ũvindya kwĩthĩwa matekũelewa kũla koti ũla wosanĩtw'e ũendaa. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya ngalĩkonĩ sya Senganĩ Matũngũlũ, mũyũmbe ũũ aweta nĩ wonany'o mũnene kana President William Ruto ũmũnthĩ aendeesye kana wendi wake mũnene nĩ kũneenea ũteti wa mwaka wa 2027. Vaa Mule aikũlya kanisa kũvoyea atongoi ala maũngamĩte na w'o kũtetea mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ yĩna tei na nĩtonya kumya nthĩ ya Kenya ũkombonĩ kwĩsĩla ngwatanĩonĩ nzeo. Ũneeni wake ũikwata mbau nĩwe MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aineena ũtũinĩ wa Mbũni kũya Senganĩ Matũngũlũ aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambatĩa o kĩla ĩvinda, vai na wonany'o kana matambya maseo ma koti ũla waendee na kwosanw'a kũtũmĩka kũmina mathĩna ta aya kuma silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ. Maisha imekuwa ngumu Kenya mzima kwa sababu serikali ile iko, kazi yao ni kutoa ushuru na hatuelewi hiyo ushuru mnatumia wapi. Sukari iko juu, mafuta iko juu, unga iko juu. Brenda wavika ĩtunĩ, tavya Mwĩai, syĩndũ ila itethasya ene nthĩ nĩsyongelilwe nĩ silikalĩ ĩno ya. Vaa Mule ayenda kanisa yĩthĩwe lainĩ wa mbee kũvoya nthĩ ya Kenya kũalyũla mathĩna ala maendee na ĩkũmbĩla mwene nthĩ na ũla ũendee na ũvinyĩka mũno nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, ala makonetye ũkwati wa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na ene nthĩ ala onthe maendee na ũkunĩka. Na tũendee na ũneena mbaka mũtu ũthee, sukalĩ ũthee, na kanisa nĩnamũkũlilye twĩ konza. Nenda ĩw'a mũivoya Mwĩai na mũikelela syĩndũ ithee mwene nthĩ ũyũ wa kawaida nĩ mũũmĩu, nũndũ ũmũnthĩ mwene wa kawaida nũkũemwa nĩ kũtwaa mwana sukulu, nũkũemwa nĩ kũfeed family yake, nũkũemwa nĩ kwĩkĩa kĩtonyeo kĩseo, nũkũemwa nĩ kũi kanisanĩ nũndũ nde na kyuma kya ĩkũmi. Mwa Mwĩai ndũke. Andakeke ata? Mule ĩngĩ nĩwakosoa matambya ma President wa ũmũnthĩ William Ruto nthĩnĩ wa maũndũ make ala ũendee maiweta kana nĩwakwatie kĩvĩla o maũndũ ala meenewe nĩ ene nthĩ, na te kũneenea maũndũ ala makonetye nthĩ ya Kenya na maendee na ũmĩtũnga ĩtina kana kũlea ũmĩendeesya na mbee. Enda atongoi ala maũngamĩte ũw'o kũtetea mwene nthĩ na mũno mbaĩ ya Mũkamba makwatwe mbau. Ndeto syake iyĩelekelya ũtongoinĩ wa Ũkamba, ũla waweta nũtonya kũvĩndũa nthĩ ya Kenya na kũmyaĩlya kana kũmĩtwaa vandũ vaseo nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkethĩwa. Ũkamanya ew'a kwĩ kũndũ kũendawa, mũsumbĩ mũima eithi Kisumo, vandũ va ũthi ũtavya andũ ma Kisumo ũndũ ũkwenda, ethi ũthekya andũ, eimea we nĩ mũnyuve na nũnavĩtie kĩvĩla, na kenda 2027 akasinda na Kalonzo, akoosa kĩvĩla kwakya. Akristo na mabishopu nĩmanombanie na mavĩndũĩa Kalonzo ĩsyĩtwa, eĩtwa David Kalonzo wa Musyoka. Ngoliathi ũkuĩte ĩvia ĩmwe wĩkũnũkya kwakya 2027, akambe tũtilei ndu na ũsumbĩ twosa ngamakie. Ai, ndyĩsĩ andũ memakĩa Mule ĩngĩ. Pastor, ngathi nĩsĩ mwĩmba mwĩ aingĩ mũno kwa Mule ya Mwalĩli. Kwoou ekai ũmakĩa. Kĩla ĩmũkũlya, tũnengei mboya. Ala twĩkũngama na ĩvĩndĩ ya mũndũ yĩkese ũtũlĩka, mbaĩ ĩno ĩtonete ũsumbĩ, nũndũ w'o nĩtwosaa kwĩsĩla mũomo wa ĩtina, kwĩsĩla mũomo wa katĩ, kwĩsĩla mũomo wa Yeova, ũsumbĩ twosa ta mbaĩ 2027. Mũyumbe Mule aiweta kana kĩthito kya ũtũngĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩkyambĩĩe, na atongoi ala me ũtee wa ngwatanĩo ya Kamba maendee na ũtonyelela. Onthe kwĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, aiweta kana nĩ ngelekany'o nzeo ya atongoi kũendeea na ũkwatĩanĩa vaa Ũkamba. Tinĩa nyũmba nthĩ, nyũmba ĩno ya mbaa lĩlĩ, Akamba twĩthwa tũkwatene ta nguku, tũmanye kũla tũĩ. Na vai kĩndũ kĩngĩ ndonya ũthika Brenda nakyo, nũndũ anendaa mũuo ũsu. Kwoou ũla ũtiĩtwe na ĩtina eyũmbany'e atũatĩĩe, nũndũ mbasi ya ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba nĩkũisye, na ĩno ti ĩla akathambi yũngamĩw'a ĩtina, yũngamĩlw'a mbee, ndeleva ene nesa, ketha ve thĩna akaũngama, ethĩa vata nesa ngamantha andũ aa mekĩe kola, na mavasi, na mapasta, tũkavoya ũndũ twavoyie Malĩlĩ, wĩsa ĩthĩa mbaĩ ĩno ĩyoomũka. Sisi tunajivunia kuwa na kiongozi MP, kiongozi mwenye anajali viongozi wale wengine. Kwako Mheshimiwa Mule, eko kwako, kwa kuona ni kitu ya maana na kitu bora kuita viongozi pamoja, mnakaa chini ndio muweze kujadiliana mashida yale yanayokumba watu wako. Juzi umetukutanisha viongozi kutoka Ukambani wote. Ni sifa tu, na tuseme Mungu akubariki na Mungu akuonekanie, na venye unatupeleka, it is God's blessings. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake mũandĩki mũtĩnĩka Mwandu Teresia Mbaika nĩwaweta kana mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte ũkwati wa nthĩ ya Kenya nũkũũngama nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyosete matambya ala maĩlĩte kwaĩlya ũkwati. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Kawaya nĩwaweta kana mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwawetete kana Akenya makaĩa nĩkwĩthĩwa nĩweesĩ kana matia nthĩ ya Kenya yĩna ĩkoani ĩnene ũvathũkanu na ũndũ imwe sya ndongoi sya ũlei syalyũlaa ũndũ ũũ na kwonany'a kana ũsumbĩ wa Ruto ndwaĩle. Kawaya nĩwaweta kana matambya ala Mũsumbĩ William Ruto wosete kũtũngĩĩa ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩ maseo na ma kũĩka ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩwe ndongoi, kana nĩ ndongoi ilĩ ila syĩvikĩte mũsyĩnĩ wake mũandĩki mũtĩnĩka Teresia Mbaika kwondũ wa misa ya kũtũnga mũvea. Livoti yake Caleb Kyalo. Na MC mwona ta ũ? Kyathĩnĩ kya misa ya mboya mũsyĩnĩ kwake mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Devolution, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ Mwandu Teresia Mbaika nĩsyakũnĩa mbĩ matambya ala mũsumbĩ wosete kũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte, ũkwati wa Kenya nĩwalũngala. Lakini ena nĩnaona mũndũ ũkũnaa syĩndũ na mũvango, etawa President ũla twĩ nake William Ruto. Na ekyo kĩtumi saa ingĩ ona syĩndũ wambaa ĩthukĩĩsya na ĩvindya, nũndũ wĩsĩ plan ĩla wĩ nayo. Kya w'o twĩthĩie ĩvinda yĩthũku mũno vyũ, ĩvinda yũmũ, ĩte mbesa, yaĩle ĩvo mĩsaala, yaĩle ĩkwa syĩndũ mbingĩ. And I can tell you, in the next few months also, we'll have very stable economy. That I can assure you. So you should not have a problem. We should support the government which is there and is the government of William Samoei Ruto. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka nĩwaelesya kana ũneeni wa mũsumbĩ ũla ũnathyũmũie wĩa Uhuru Kenyatta wa kana maũndũ maketha me momũ, aũwetete esĩ nesa ki kana silikalĩ nĩkovete mũno na kũtia kĩnandũ kĩnene kĩ kĩthei. William Ruto inherited a shell in the name of a country because the previous regime decided to loot everything. Walibeba mpaka pesa na magunia kule KEMSA. Waliweka Kenya katika madeni kubwa sana. And you remember the former president Uhuru Kenyatta. He was laughing wakati alikuwa ana hand over power. Anasema, "Mtalia in 3 months." How did he know tutalia? He knew because kuna kitu alikuwa amefanya kuhakikisha we do not succeed. Nĩwathingĩlĩla kana no nginya silikalĩ ũũ ũkathũkũma na andũ ala matetheesyaa mũsumbĩ kũthoosya manifesto yake, nũndũ nĩmo maĩ kĩanda kĩnene kya kũete silikalĩ ũũ, na ĩngĩ nĩmo mekwelewa agenda ila silikalĩ nĩkwenda kũsukuma na kũete maendeeo. Na kĩtumi nĩ kĩu kũthesya ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kana silikalĩ ũũ nũndũ ũmwe wa kana silikalĩ ũũ nĩ wa shares. Kwani mwina teri nde andũ nasindana namo matana support ya mũsumbĩ? Mũnendaa mũsumbĩ akasakũa ũsu atie teri. Shares isu yũmaanisha kana andũ ene nthĩ mayaĩle kũtetheka. Shares ii tũweta nĩ sya appointments to give the president andũ matonya ũmũtetheesya kũthũkũma wĩa wake katika silikalĩ. Katĩ wa ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩsyenda ndongoi sya vaa Ũkambanĩ kũthũkũma syĩ mũamba na silikalĩ mũnene. Andũ maitũ ma Ũkamba, Akamba maitũ, wasya kyaũ kwĩntha wĩ silikalĩnĩ? Yu twĩ vaa, yu twĩ ũneena twĩ vaa, mbaĩ ila ingĩ siendee na ũketha, na itũ tũendee na kũvoa mwee. Na narrative ĩla nĩ ũtũme wa yu, tĩwa, yu Kalonzo e vaa mũangonĩ. Ĩla wona vavenie ũu, nĩwe. Kĩla ĩvinda tĩawa ata? Aki, athembi avoyai mũno ũvungũo kũthi notĩ. Yaani kũteewa wia, tĩkeawa yu, na yu kĩkyo kĩkuaa mbaĩ, ũkewa walea mbaĩ. Ũvũngũ wa w'o ki, na tĩwa, namo yathawa yeka ata? Nelĩlĩlĩka, alĩlĩlĩkwa, alĩkya, aivĩtya. Lĩlĩlĩ, yu tĩwa yu, yu nou, nou. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Namo amwe ma ayumbe kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza measya yu nĩmekwĩthĩwa maisyĩmana na maminista ala mateũthũkũma. Aineenea kauntinĩ ya Embu, mũyumbe wa Mbeere ya Ĩtheo Geoffrey Ruku nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mo mayĩtĩkĩla ũthũkũmi mũthũku kuma kũla kwĩ maminista ala me ũtongoinĩ. Nake mũyumbe wa Yala na ũla nĩ Maina Karibu aineena nĩwamenda maminista kana minista mũvĩanĩ wa mũuo na ũla nĩ Profesa Kindiki atũngĩĩe mũuo kauntinĩ ya Lamu. Kũu nake mũyumbe wa Githunguri Gathoni wa Muchomba aimwenda minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi athĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte aĩmi ma kaawa. Ben Mũsaũ na maũvoo. Ayumbe aya nĩmaathana kũĩkĩĩthya maminista nĩmathengeesya ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ, na vala mũmbunge wa Mbeere ya Ĩũlũ Geoffrey Ruku ũkũelesya mo ta ambunge mayĩsa kũsyaĩĩsya maũndũ ala mavangĩtwe nĩ selikalĩ nĩ kwenda kũmũuna mwene nthĩ maivalũka, ve athũkũmi ala maiĩtwe kũmatwaĩĩsya. Ministers of government who are appointed to serve in those positions in trust of the people of the Republic of Kenya, if they don't utilize their responsibility in the most appropriate way, if they are going to misuse the public resources, we as the members of parliament, we will be quick to deal with them in parliament. We will be quick to proceed with motions of impeachment. We cannot be saying one thing year in, year out, that Kenya is poor, that things are bad in our republic. Kama ni wakati wa kugeuza nchi, ni sasa, na rais yule ambaye atageuza hii nchi ikae sawasawa ni Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo, wale ambao wanafanya kazi na yeye, wale ambaye amepatia kazi, lazima waajibike, lazima waamke asubuhi mapema, walale wakiwa wamechelewa, wakifanyia wananchi wa Kenya kazi. All cabinet secretaries ambao wamepewa kazi na His Excellency the President William Ruto watoke kwa maofisi, wakuje hapa mashinani, wasikize mashida yenyu. O ĩngĩ, mũmbunge wa mbunge ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, Maina Karubia, kavindanĩ kau nĩwamwenda minista maũndũnĩ ma ũsesei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki athĩnĩkĩe ngusanĩsyo sya kĩmbaĩ na ila siendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Lamu na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Mimi nataka kuomba CS Kindiki na PS wa Interior, tafadhalini, stop everything that you are doing in your offices, go to Lamu, because what is happening in Lamu is not killing, it is actually genocide. Our people are suffering in Lamu County. There is actually what you would call ethnic cleansing in Lamu County of people from Mount Kenya region. So I want to request the PS of Interior and the CS of Interior, stop everything that you are doing, go to Lamu. There is an urgent problem. There is an urgent crisis of ethnic cleansing that is happening in Lamu County. O kavindanĩ kau, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba nake nĩwamwenda minista mũveanĩ wa nĩma Mithika Linturi alikĩlĩĩle na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte aĩmi ma kaawa vaa nthĩ ya Kenya, na aitwaĩĩsya ndambũka kũla kwĩ aĩmi aya nĩ kana aĩkĩĩthye kana aĩmi aya nĩmatetheka wĩanĩ woo. Nataka kusikia Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye anasimamia kahawa akuje atuambie pesa ya kahawa itafika wapi, itafika lini, na tutapata vipi, na kahawa tutapeleka wapi. Hau nĩ mwetĩkĩra? Lakini maneno ya kuwaona kule kwa boardroom wakiongea na huku chini tunateseka, tunawaangalia. Hizo viti ambazo wamekalia saa hii, wamepewa na rais from Central Kenya, sio viti yao. Viti ni yetu. Ni sisi tulipatia rais kura, akaturudishia watu wetu kwa serikali. Kwa hivyo, they are not doing us a favor by doing what our people want. Kwa hivyo tunataka kuwaona hapa mashinani. You are a minister, a PS, and a senior government official. You have to support the president by doing the right thing in your office, because we have to change this country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mũka wake President na ũla nĩ Rachel Ruto nĩwatongoesya mũthenya wa kũtanĩa Utamaduni Day nyũmbanĩ ya Bomas of Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Rachel nĩwaweta kana mũthenya ũũ Akenya nĩmaĩlĩte kũũtũmĩa kũlilikana umo woo vamwe na vinya woo wa kwĩyaka kĩmaendeeo. Nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ Akenya makwatĩĩe kĩthĩo kyoo ũndũ vatonyeka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Mũka wa Mũsumbĩ Mũandũ Rachel Ruto nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa mũthenya wa utamaduni ĩsangĩonĩ ya Bomas mũsyĩnĩ wa Ilovi. We celebrate the Bomas of Kenya, a befitting venue for this celebration. Bomas is truly the melting pot of our cultures. Over the years, Bomas of Kenya continues to represent and showcase who we are as a people through curated dance and village experiences from different ethnic communities across Kenya. The choice of Bomas of Kenya as the venue of the inaugural Utamaduni Day is symbolic. Bomas is a Bomas for the people of Kenya. It is a home. It is our village. Bomas is a beacon of cultural preservation. It stands as a testament to the richness of our cultural diversity. Aineena na ĩkomano Bomas, Rachel nĩwaweta kana mũthenya wa utamaduni nĩ ũlilikano kwĩ Akenya kana ũtonyi wa nthĩ ya Kenya umanĩte na kwĩka maũndũ mayo kĩvathũkany'o. Today's celebrations align perfectly with the bottom-up economic transformation agenda, BETA, which also emphasizes the government's commitment to fostering the growth of the creative economy. The Constitution further recognizes culture as the foundation of our nation, as articulated in Article 11 of the Constitution of Kenya, which acknowledges culture as a cumulative civilization of the people of Kenya. Our culture is not just a state of being, it defines who we are and connects us to the global community. Our Maasai culture, for instance, has become a global symbol of our nation across the world. The Maa culture stands as a testament of what can be achieved in shaping a national identity and building a strong brand at a global stage. Ĩngĩ nĩwongela kũweta kana mũthenya ũũ wa utamaduni nĩũnengete mwanya wa kũlinda maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ĩĩ, vala waweta kana mũthenya wa utamaduni nĩũnengete ene nthĩ ĩvuso ya kũsoma, kũkathĩĩa syĩthĩo ingĩ na kũmanyĩthany'a ũmwe wa Akenya. I implore our people, and especially the youth, to embrace our culture wholeheartedly. I urge all of us to explore opportunities that exist and are not fully tapped into, yet present huge growth potential. Utamaduni Day presents us with an opportunity to bridge the gap between our diverse backgrounds. Each region of Kenya has cultural norms such as traditional dress, unique food, and a variety of languages, to name but just a few. Looking ahead, I envision full-scale celebrations taking place in counties across the country, where we celebrate our unique diversities and create events that draw domestic and international tourists. Atongoi ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na mũnene wa athũkũmi silikalĩ nene, Felix Kosgei, minista wa ngwatanĩo nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza, na mũnyanyae Moses Kuria wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ĩikwata mbau ũneeni wa mũka wa mũsumbĩ Felix Kosgei, nĩwaweta kana kũvuũkw'a kwa mũthenya wa utamaduni nĩkũũtetheesya kũkitana na ũlũsani vaa Kenya. Ĩiweta kana ũlũsani wetetwe nĩ kwendeeswa kwa Akenya kuma nza, na no mũvaka wĩkitane naw'o ũndũ vatonyeka. Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors, and it is not ours. Let us join hands and fight together. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just, straightforward, sticklers of the truth, and people who ensure that public property is safeguarded as has been bestowed to them. Mũthenya wa ũtamaduni nĩ ũla weesĩkĩe ta Moi Day, waalyũlwa watw'ĩka Huduma Day, na yu wĩ na ĩsyĩtwa ĩngĩ ya Utamaduni Day, na ĩla wanengiwe kuma mwakanĩ wa 2020. It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages, and customs that together create a magnificent tapestry of unity within our diversity. On this inaugural nationwide celebration, we embrace the spirit of unity that our cultural diversity weaves, transcending time and reminding us of the strength found in our diversity. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Namo ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, nĩmendaa silikalĩ ya katĩ yĩ mwamba na ĩla ya kaunti ya Makueni kwĩkĩa kĩthito mbeange kũminũkĩlĩlya wiio wa sitima ũla ũvikĩte wodinĩ ya Masongaleni, nĩ kana kwĩvathana na nyamũ ino, mũno mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩu moo na malĩ ĩngĩ yĩvo matangi. Maineena isionĩ kĩvathũkany'o sya sub-county, ene nthĩ nĩmaweta malĩu moo ala aingĩ moo mavandaa kwa nzĩa ya kũng'ithya methĩĩtwe mayanangwa nĩ nyamũ ii, vala maweta kana kũminũkĩlĩlw'a kwa waya ũũ ta kũmatetheesya vanene. Na ĩndĩ o ĩngĩ nĩ kana masaanĩ ma kũituka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũndũũme ũmwe nĩwavithũkĩwa nĩ nzou ngalĩkonĩ o isu sya, kana ngalĩkonĩ sya Athi, locationinĩ ya Kathekanĩ, mũtitũ wa Ndei, na vala wavikĩa kwĩthĩwa aiangwa mũvaka atiwa nĩ thayũ mwĩĩ wake ũitwawa nthĩnĩ wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kambu. Livoti yake Ken Mũlinge. Thĩna ũla wĩvo yu nĩ wa nzou. Syĩ na mathĩna maingĩ, syĩenda kĩw'ũ, na syĩ na kwananga matangi. Na ĩĩ vaa ĩtina wakwa nĩ nyũmba, inokie kwananga ienda kĩw'ũ. Mavavai nĩnatesaa vaa sokonĩ kwitũ vetawa Yindundu Market, nĩngũtesaa mavavai almost kwa mũthenya, nĩngũtesaa mavavai ma 600, na maiũ nĩngumaalasya itamba ta itatũ o per day, na nditawa around 300 per day. Na yu mwasisya, vai kĩndũ, nzou nĩsyanangie kĩla kĩndũ kyonthe. Twoka tamonia vala syĩ, mekĩte ũkũna visa vala tĩ, na maitwonia bomu tusũsye. Na andũ amwe mayĩsĩ kũla maovisi ma bomu, nũndũ kamba mũsisye siendete direct, syĩntha sithi makatũandĩa. Nĩkyo kĩthĩtwe kĩ kĩo kya ene nthĩ ma sub-county ya Kibwezi, mwaka ũmwe ĩtina wa ũngĩ kumana na kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila syĩthĩĩtwe ikĩlanĩlya kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo na kũlika mawĩkalonĩ moo kwĩsĩla wodinĩ sya Masongaleni na ĩla ya mũtitũ wa Ndei, kĩo kĩla kĩnaĩ kĩnambĩĩsya kũkwata ũsũngĩo ĩtina wa silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya sasa wa kwĩkĩa wiio wa sitima kuma mũsyĩnĩ wa mũtitũ wa Ndei, ĩndĩ ilovi ila syatengetwe syathela wiio ũũ ũvikĩte kĩsionĩ kya Wandei kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, vala nzou ii syũkĩlĩĩla na kwananga malĩu ma ene nthĩ ala mavandĩte mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi, vamwe na malĩ ya ene nthĩ ta matangi na nyũmba isionĩ kĩvathũkany'o sya sub-county ya Kibwezi. Vala ĩtina wa kĩo kĩĩ kwongeleka mũno mwakanĩ ũũ, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ ĩnatengie kĩmanza kya silingi milioni 50 kũendeesya waya ũũ kũvikĩa kĩsionĩ kya Kĩaonĩ, vala kaunti ya Makueni ĩvakanĩte na ĩla ya Kitui. Ĩndĩ vakuvĩ myei thanthatũ ĩtina wa kĩĩ kũkĩtĩka, kĩo kĩĩ no kĩendee ĩtina wa nzou kwĩtha syĩ mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, na vate ũndũ o na wĩva ũkwoneka ũendee wa kwĩkwa kũendeesya wiio ũũ. O na lĩu na manga vaa mũũndanĩ nĩsyĩnzie. Ve nzũũ syanĩkĩtwe vaa mũũndanĩ, nĩasya nĩmanookie manasisya manakũna visa. Inakulumanie na inayaa na inaĩ na kyandalũa, inananga. Kwoou kĩsionĩ kĩĩ syĩ vo, na siinesa ũthi syonthe na syĩ vo. Kwoou ĩmbo ve silikalĩ nĩtonya ũtethya, ĩndĩ ĩtethye ĩũlũ wa ngalĩkonĩ ya nyamũ isu syĩ vaa katĩkatĩ wa andũ. Minista wa imbya mũvĩanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Alfred Nganga Mutua, e mwamba na ngavana wa kaunti ya Makueni, maendeka kwĩkĩa kĩthito mbeange kũĩkĩĩthya ndoto ya ene nthĩ ma kaunti nĩmavanda, kũĩmĩa na kũketha malĩu moo mateũsumbũwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ nĩyanĩĩa. Ii syĩ nzĩkayonĩ sya kũolanga ũkya kwa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩ asũvĩku kumana na nzaa. Nĩtwĩthĩawa tũyenda ũvanda mĩembe, mavavaĩ, ndengũ, na ũyĩthĩa tũivikĩĩa. Nĩkĩ? Nũndũ mĩmea ĩsu nĩyo yendekete nĩ nzou. Kwoou twasya waya ũũ waendeea, na maybe mwaka ũkĩte, tũkethĩa twĩ vandũnĩ vaseo, nũndũ syĩndũ isu nĩtĩũvanda. Na ti vaita kwa andũ ma Mũtitũ wa Ndei, Kyũsyanĩ, Ngilũnĩ, nĩ faida kwa kaunti ya Makueni, nũndũ isamũ ii tũkaumya na syĩtewa kũndũ kũngĩ na tũifaidĩka, na ũtĩthĩa nĩtwethĩa na mbesa, nũndũ mbesa itevo, maendeeo maitonya kũendeea. Twavetangĩwa nzou, tũketha tũtonya kũĩma, na tũendee ũu tũvetangĩwa nyamũ ila ingĩ tũtũaa nasyo, syĩka ũtũĩa, ketha ta mĩnyambũ yĩka ũtũĩa indo sitũ ila tũĩthasya na itũtetheeasya nthĩnĩ wa maũndũ maitũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Ken Mũlinge ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũteta mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ekali ma isio sya Kyaa, Ngunganĩ, Ĩkongo o vamwe na Kalatine wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwĩthĩwa mambĩĩe kũandĩkĩthĩw'a itheka syoo ila syatiiwe nza myaka 25 nthelu kavindanĩ kala isio ila ingĩ syaandĩkĩthaw'a Mwingĩ ya ĩũlũ. Ũu wĩũka ĩtina wa MCA wa kĩsio kĩu na ũla nĩ Titus Kasinga e mwamba na maovisaa ma itheka sub-kauntinĩ ya Kyuso kũtambũka isio ii na kwambĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthĩsya itheka. Livoti ya Kelina Mũsangi. Tũimatũmĩte kupeana shamba. Ekali aa moonena na kameme kaa nĩmaelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe makwĩsĩla ĩtina wa kũtuwa nza nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ ya silikalĩ, vala meweta ta mataamanya kĩtumi kya ĩseso ĩĩ kũlea kũtwaĩĩsw'a. Amanya nũndũ yu ĩ, twakũlya kansela ũla waĩ kw'o, tũkũlya MP, tũtalangwa, talangwa, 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 ta mai moogĩwa nĩ kĩngolinda ĩ. Yu tũkũmba ũmbũ ta kamũvĩla, tũkwĩkw'a theka, tũkũmba ũmbwa, tũkwĩkw'a theka. Nĩtwĩkalaa tũitelemanga ithyĩ. Yĩla wĩ vala wĩ ũtũĩte ũkwĩwa, ti kwaku. Twĩ mbeũ nakwa ithyĩ tu vala twookie twoonitw'e vau na aaĩthe maitũ, na yu tũkwĩwa twĩ mbeũ, naitũ twĩsĩ kana twĩ mbeũ. Aya, nĩtũsyaanĩw'e na kana kwa ngelekany'o kwĩthĩa nĩ na tata na iveti ilĩ. Wĩsĩ no ũte mũsavya nũtelemaa nũndũ no wĩsĩ o kwosewa. Nĩmakũlya ndongoi ĩkwatane vamwe na kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩĩ nĩyathi na mbee moweta kumana na kwĩthĩa itheka syoo itaandĩkĩthw'a, ta methĩĩtwe matiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, vamwe na kwĩkala na wia mwingĩ ĩtina wa imwe sya isio ii kwĩthĩwa ivakanĩte na ũsĩ wa Thana. Tũka twa kũitheka na tũvakanĩte atarana, na twĩthĩaa twĩ na kĩ omanya kana vau veĩ vandũ asu kana veĩ vo. Ĩndĩ tuo twethĩa tũkakwata title deed no twĩthĩe twĩ na haki mbene yomanya kana nĩ kwitũ. Nũndũ ũla waũie kwitũ taitũ twaũĩwe ĩ mamu nĩwatũtiie na atiie ndiwa nthei. Yu ithyĩ twĩthĩaa twĩ na haki, itũtũngĩa mũvea Kasinga nũndũ wa kũtũetee andũ ma survey tũkwate title deed, ona syana sitũ ithĩi syamanya kũu nĩ kwitũ. Nĩ kana wĩthĩe nũtonya kũthi nayo vengi, akakova mbesa, akathi akaumya mũndũ wake akwatiwe, amũthamini nayo. Lakini yu tene mũthanga ũnatiliu ndwĩ ũndũ ũnatuna. MCA wa ward ĩĩ Titus Kasinga onena nĩwaumbũla kĩtumi kya isio ii kwĩthĩwa itheka sya ene nthĩ itaandĩkĩthw'a. Ilungu imwe na mbingĩ sya Mumonĩ nĩsyatiiwe nza site surveyed. Ngalĩko ya Katoonĩ, kũla nĩkw'o twambĩĩe kũndũ ku 25 years ago, nĩyo map ya ngalĩko ĩsu yoosiwe, na ĩwetekanaa kana ndeke ĩla yoosie map ĩsu ndyaakava area ĩsu. The same case ngalĩkonĩ ya Ngunganĩ na ngalĩko ya Kalatine, na nĩ case o ĩsu ĩsu ngalĩko ya Ĩkongo. Kasinga nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ ta yĩna ngarama nene vala maovisa aa ma itheka makethĩawa makwandĩkĩthya mĩvaka ya itheka motetheeswa nĩ amemba ma kamitii ala manavikie kũĩthwa kĩthito kya wĩa kya kũtetheesya maovisa aa ĩsesonĩ yĩĩ. Kwĩ ndeto sya kĩsiasa, kwĩ ndeto ingĩ maasyaa kwĩ andũ mamavenie itheka, asa asa ngalĩkonĩ ya Katoonĩ. Lakini ũmũnthĩ ekali ma Katoonĩ nĩtwamahakikishia kana itheka syoo syooswa nĩ mũndũ. Kũla matasavĩĩtwe nĩmoosavĩĩwa ĩvindanĩ ĩla yũkĩte, na mĩvango ĩla twatia na ene nthĩ katika sehemu isu itatũ twamina kũzunguka nĩ kana nĩmeteele mĩvango iendee kwĩkwa, nũndũ nĩmanengwa mĩtalatala, mĩtalatala ĩmwe na mĩvango ĩmwe yeekiwa nĩ kũhakikisya kana kamati nĩsyanyuwa, nũndũ survey ĩkawa vamwe na vena ene nthĩ mena kamati syoo. O ta ũu nĩwamakũlya ene nthĩ methwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa ĩseso yĩĩ kwambĩĩsya ũmathuthya mavikie kũmina ngusanĩsyo sya mĩvaka weethĩa syĩ vo, no kenda ĩseso yĩĩ yĩendee kwa ũuu. Ethĩwa kwĩna disputes menasyo, nĩmasuluhishe kwĩ tene nĩ kana wĩse kwĩthĩa kamati isu nĩsyahakikisya kana ĩvinda yĩla ĩseso ya survey ĩkwambĩĩa kwĩthĩa na mathĩna. Matarajio maitũ nĩ kana survey ĩno no yambĩĩe with immediate effect, even though nĩtwĩsĩ kana mbesa syĩvo, na kavindanĩ kala mbesa sikũthi kwoneka, nĩasya ũkethĩa wĩa ũno ũtonya kwambĩĩa. Ĩngĩ nĩwakũlya ndongoi ikwatane na kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaendeea na mbee, na mũno akũĩa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe kũkwata ĩseso yĩĩ mbau. Nĩumya wĩto kabisa katika kwa serikali yetu ya county government, na especially particularly to our governor, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, atũtetheesye. Nĩsĩ ena wĩa mwingĩ na mbesa ila twĩ nasyo sya county ti mbĩanu, ĩndĩ atũtetheesye ngalĩko ĩno ya Mumonĩ. Nĩkwĩthĩa title deed ũte nayo, ũilyĩ o mũndũ ũilyĩ kwene. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali ma ward ya Mumoni, na vala imwe sya isio mbingĩ itaavikie kwĩkwa survey kwa mbee wa myaka 25, na vala makũlya ndongoi ivikie kũkwatana moko na kũĩkĩĩthya kana nĩmatw'ĩka ĩseso yĩĩ, na ĩla yavikie kwambĩĩwa nĩ MCA wa ward ĩĩ Titus Kasinga, e mwamba na maovisaa ma serikali ũvongenĩ wa itheka. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kalatinĩ wodinĩ ya Mumoni nĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Namo ene ianda ma kũkitana na ũwau wa kĩlĩko nĩmakũlya silikalĩ sya kaunti o vamwe na ila nene kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũtetheesya kũkitana na mathĩna ma kĩlĩko. Na ineena matongoew'e nĩwe Amina Abdalla, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa Mombasa Women Hospital, na ĩla ĩthĩnĩkĩaa awau ma kĩlĩko, nĩ wenda ovisi wĩ mwanya ũvikĩĩe kũvathwa nĩ silikalĩ isi ilĩ, aiweta kana maũndũ ma ũwau wa kĩlĩko nĩmethĩĩtwe maitiwa ĩtina nĩ silikalĩ. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Angelina Mose. Amina Abdalla, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Mombasa Women Hospital na ũla ũthĩnĩkĩaa awau ma kĩlĩko, nĩwakũlya silikalĩ kũnengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ kaũ wa kũkitana na ũwau ũũ wa kĩlĩko, ayenda ala maiitaa ũwau ũũ mavikĩe kũlilikanwa na kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ nĩ kana namba ya awau aa mavikĩe kũolekanga. Nasema maradhi ya akili yasidharauliwe kabisa, yapatiwe nguvu. Facility zote ambazo zina deal na mambo ya mental health, naomba ziwe empower, kwa sababu haya ndio maradhi ambayo mpaka dakika hii hayajawahi kushughulikiwa vilivyo. Tunaona siku ya mental health, the only thing watu wanafanya labda wanatembea, wanafanya maandamano, wanafanya, lakini yale mambo muhimu bado hayajaangaziwa. Nĩwenda ovisi wĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene ũvikĩe kũvathwa nĩ kana mavikĩe kũsangĩa maũndũ ma kũkitana na ũwau ũũ, vala wenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩmbene na silikalĩ nthĩnĩ wa kaũ wa kũolanga awau ma kĩlĩko. Kwa hivyo mimi naomba tukumbuke hili jambo na tuweze kulidhibiti kwa njia inayofaa, na pia serikali itupe nafasi, kama inawezekana, tupewe ofisi yetu ya mambo ya mental health ndani ya serikali, ili na sisi tuweze kuchangia, kwa sababu hakuna shirika jingine ambalo limeweka makao kama haya. Basi tunaomba serikali itutambue katika national government na county pia iweze kututambua na tuweze kushirikiana, tufanye hii kazi kwa pamoja. O na wĩ o vo, ndawa sya kũmila na mũno mũno vangi na mũgũka nĩsyawetwa kwĩthĩwa syothotheete vanene ũwau wa kĩlĩko, vala wĩtano wauma kwĩ mĩvĩa yonthe kũthũkũma yĩ mwamba kũolanga ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Mogoka umeanza kutupatia madhara makubwa sana, kwa sababu ni drug ambayo ni bei yake nafuu na inapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo anayekula mogoka akichanganya na bangi, twende kazi. Kwa Mama Amina hodi. Kwa hivyo tunaomba hili jambo serikali, hata kama ni cash crop ya watu, kwamba wanafaidika, wanatajirika, lakini percentage kubwa ya Wakenya wanaangamia kila siku. Kwa hivyo hakuna haja tukubalie cash crop ambayo tunajua inaumiza watu wetu kiafya ya akili. About 50% or thereabout ya wale watu wenye wanatumia mihadarati wako at risk ya kupata mental disorder. So kwa wale watu wote ambao wanatumia drugs, nusu yao wanaweza pata mental disorder. Hiyo ndio sababu hatuwezi ongea about mental health bila kuongea mambo ya drugs. Kwa hivyo, bila shaka tukishirikiana na tukilifanya hili swala la muguka kuwa a county discussion, tutaweza kupata suluhisho na tuweze kupiga marufuku muguka, Mungu akituwezesha na ushirikiano wenu. Na jamii tukishirikiana pamoja, tutaweza kufanikisha vita dhidi ya mihadarati. Ũũ woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na nthĩ ngima kũlilikana mũthenya wa ũwau wa kĩlĩko, vala andũ 26 nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Mombasa Women Hospital mavikĩie kwĩkĩwa ngovia ĩtina wa kũvoa na kũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o ma kĩũvundi, vala ene nthĩ makũlw'a mavikĩie kũmetĩkĩla na kũmatetheesya maikese ũsyokewa ĩngĩ nĩ ũwau ũũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma soko wa Marikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyakũlya atandĩthya ma kũsũlũlya syĩndũ kana hawkers malike sokonĩ ũũ na kũtũmĩa myanya ĩla manavathĩtwe ya kũtwaĩsya ũtandĩthya. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla atandĩthya asu ma kũsũlũlya syĩndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo mokĩlilye kĩĩo maiteta kana mayaaĩsa kũvathĩwa kũndũ kwa kũthooesya ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩkĩa mwamũlo woo mavikie kwĩthĩwa maivetangwa malelũnĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Syĩ vaa nĩ mbiti. Aĩ nĩw'a mayasya vaa vayĩ andũ. Mwĩ nyamũ inyĩ. Ndĩmenda lĩndĩ. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya ala matwaĩĩasya ũtandĩthya woo sokonĩ wa Malikiti, Francisca Mune, eweta kana atandĩthya ala manavetiwe malelũnĩ nĩmanoniw'e kũndũ kũla maĩlĩte ĩtha maiteea, ĩndĩ matia myanya ĩsu. Nĩmatavya nesa nĩmea atĩĩ, maeke ĩvulĩlya. Na angĩ nĩw'ie meineena TV-nĩ wĩoo, na mwĩtinda mũitũkathĩĩa kya, o na konde kwĩw'a kĩtai. Mayĩeke ũtũma ngavana atakoma mayumange lelũ vyũ. Lelũ nũndũ twĩasya atĩĩ, ithyĩ vaa tũtindaa, nĩvo tĩtindaa. Mwaka nĩ ndaliti, na ũvoo wa lelũ ithyĩ tũikwĩka ata? Na tũyenda masyoke va. Matiie myanya mai makateea kũla makateea, tũikamakũlya. Yu ndamakũlya maatĩĩe mwamũlo ũla ũneekĩiwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kũsyoka ĩngĩ sokonĩ kũla manonetw'e myanya ĩsu ya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya na kwĩka ũlikĩla walany'o wa ũtandĩthya ũla ũneekĩiwe. Maolange ngũ, maolange ngũ mwakie kyaũ? Maolange ngũ mwakie kyaũ? Nũndũ ithyĩ tũyĩtonya namo, etha nĩtũneeyumisye sua yĩima, twamanenga mwanya, kĩla mũndũ ekalae nthĩ na maemwa, nũndũ vaa vei kyaũ? Angĩ tatilangĩla mesa tũkekĩa andũ elĩ nũndũ moo, na nĩmaendie monthe vyũ. Vaaya Naivasi ĩ, nĩ tavo methaa, ndyĩsĩ menzĩlile kaũ vau kokaa na mbesa. Kĩla kĩngĩ natĩĩ, andũ aa me nza, aa me nza yu, nyie mew'aa matekalany'a na amaiĩwa kũũ ta ng'ombe. Ithyĩ tĩĩkala vaa tiĩwa ta ng'ombe, na ndimũtavya ũla wakaa sokwe ndaĩ mũtumanu. Aendie ayaka sokwe. Nĩmwĩa atĩĩ, ekai ũtinda mũyanganga na andũ aa masina vaa meisemba, myanya yĩ vo ki. Na nĩnatembea na andũ ma media makũnĩte visa kĩla vandũ na myanya yĩ vo, na ĩmatiie. Kwoou ti manatia mbambĩthyo na nganewa andũ 300, nĩmekala nthĩ, nĩtũkeanĩa vaa na tũkaendeea. Kwoou maeka ũtinda maitũvavaĩkya mayasya kũi myanya, myanya yĩ vo. Ĩĩ. Ũu w'onthe wĩ kavindanĩ kala kũendee na ũkũsĩĩwa ũngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya ala matesaa syĩndũ syoo kwa nzĩa ya ũsũlũlya kana hawkers, na ala angĩ methĩawa me sokonĩ ũno wa Malikiti, vala yu ngusanĩsyo isu syalika kyumwanĩ kya katatũ. Andũ aa me vaa soko maũnengie kula. Kwoou ithyonthe tũtũngĩanĩwe vamwe, tĩte ithyonthe vandũ vamwe. Ĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Malikiti, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Namo atongoi ma kaunti ya Tharaka Nithi nĩmokĩlĩtye makũlyo kumana na namba nene ya amanyĩw'a ala nĩ imwana na ala meũkola sukulu. Ngavana wa kaunti ĩno, Mũthomi Njuki, aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa sukulu wa mũsingi vamwe na wa sekondari wa PCEA Itungururu, nĩwenda director wa kĩsomo Bridget Wambua kũtũngĩĩa kĩsomo mũno mũno kauntinĩ ĩĩ, kĩsomo kya kana kamwana. Baraka kamoja tu. The boy child in Igambang'ombe in Tharaka Nithi County is an endangered species kwa sababu we overemphasize on girl child. Wasichana wetu wamekuwa, hata ukiangalia confidence, hata nikiwaambia sasa wasimame hapa na vijana, utaona vile wamekaa. Wanasimama namna hii, vijana wetu wanasimama namna hii. Na I want to tell our boys to have confidence. Kwa sababu msipojikakamua, musome kwa bidii, hao wasichana wataolewa mbali. Ile masomo yote tumepea wao, tukiwachunga, itaenda kwa wanaume wengine ambao wanasoma, nyinyi mtabaki hapa mkitaka makuu. Problem ya kwanza, tumeona ile pesa imepatiwa counties kwa sababu ya infrastructure. Infrastructure ya junior secondary education. Nilikuwa naangalia leo, ile ilitoka last week. Ati kwa ile list, counties ambaye ziko na shule kidogo kuliko Tharaka Nithi iko na pesa mingi zaidi. Tharaka Nithi is, I think, number 6 from the bottom. Na vile tuko na shule mingi. In Tharaka Nithi we have over 400 secondary school. Primary school, they are almost 500. Na pesa yetu ile tumepewa infrastructure ni 36,000 peke yake. Hiyo ndio sababu ukienda some parts of our county, utapata class bado ni za matope, zingine ziko na mbao, zingine ziko na mawe lakini hazina dirisha, kwa sababu we don't have the money for infrastructure. This is a poor county. Our environment, we are not a rich county. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambanie nakwa, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla, na ũiendeea kũtanĩa ilungu ila ingĩ ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.